Welcome back. Welcome back, viewers and subscribers. Bless up unu self first and foremost, and yuh know my style though. So hold on deh. One of the fastest growing channel right now, newest and fastest. A lot of people tune in, bless up unu self and subscribe if yuh nuh new. Yuh see mi? So, yuh done know Shenseea and Tarrus Riley have a new song called Lighter, right? And everybody seems to, yuh know, waan tek on di challenge, and mi see Rose and Expert set some bops and tek it on. I'ma show unu a sneak peek, but mi cyaan play all a it 'cause dem song inna di background. Yuh see mi, guys? But watch out now, mi a mek unu hear piece more. And guess who else attack it? Unu wouldn't know who else. Tune in and see now. Yeah, people, yeah, guys, so Sandokan is the person. Him also join the lighter challenge. So hear wah a gwaan pon fi him end. Baby, when the bright lights start to fade, fire up your lighter, flowing with the wave. You make me feel light, light, light. But pon a different level though, yuh know, guys, Rygin King sets up bops and post a picture for the first in a long while. And actually something weh everybody been a wait for, yuh see it? And this a di picture weh him actually post too. Yuh see mi? And him post it today with the caption seh, "Give thanks for life," yuh see, pray. Yeah, man, people, so, like how we a talk bout dat, see, a next entertainer said we a talk up some things that a Tony Matterhorn with Super Twitch. Bloodclaat Boca. Blue lights. Flashing lights. Fuck them. Yo, we should get. Yo. Yo, blue light is up in there, brother. Yo, so mi thing in the night. Yo, all right, quick. One at a time, mi a give the people dem lingerie party, wifey versus matey, the ball white party. Yeah, man, you do it, man. Pandemic Sunday, quarantine Friday. Yo. Yeah, man. I'm gonna just go after hours. Move for the after. Hey, brother. So, but tell us. Bitch, you hurt you with the blue light now, can you? Ah, sorry. Sorry, sorry, sorry. Best friend. Come. The party. It's like, no. We did it here, man. Yo, Balloon. Yo, the man dem start fight all the Balloon. The man dem start boot. And dirty me drive. Dirty me drive. Big up Delano, big up Delano Renaissance. Big up Delano son. You know, the new face of Renaissance. Big up yourself. Delano, Delano Junior. All right. Yeah. Dem, Danny Boo, dem cuss mi bout mi balloon dem. Light, mi do decoration. Yo, one time mi live inna Walmart. I be $5 cloth, come on, you know. Yo, imagine, you extra in the dog. One thing, you extra in the brother. Yo, yo, mi go inna Walmart. You want see the girl a measure the yard? Nah lie, still. You want yard or 3 yard? Nah lie, still, the drum dem. Yeah, the drum dem, the drum dem do it. Hey. Yo, Twitch, we know we survive here, sir. Yeah, man, we hear that, brother. That's it. Mankind will survive. You know, when we watch some movie, like the movie with Morgan Freeman. We are carry on, brother. And dem a tell you seh, we a laugh now, but we did survive. And we bring music to a lot of people. Twitch, people were home with dem, put up dem table. All right. When set up table with liquor, and dem have dem lights and dem sound system set up. And dem thing and people, all right, we get people to dress up when we nah dress up, you know. Put on your clothes and come, you see, I'll tire dem. Yeah, man, tire British. I walk to you, man. Yeah, man. Yo, yeah, man. We survive here, sir. And I think even if things get back to normal, I believe that we should do a live at least once or twice a week, like every 2 weeks or one. And, like, for me personally, it's kind of harder for me sometimes. 'Cause, you know, we get busy now still, and more people are more busy, so people can't really, you know. Yes, sir. But we should do it. My studio sponge dem all drop off. Yo, dog. We did it. Mi keep di girl dem inna shape on Tuesday night. Twitch. Yeah. Up all night, yo. Bredda, bredda, yuh know much people link mi seh dem breed? Yuh know much people seh dem breed? Man dem seh dem breed, dem baby mother. Maggie eat a food inna pandemic. Pandemic, mi lose weight. So mi a play and nah eat. Yo, it wasn't because remember now, all right, especially for us, like, we play different songs. We nah play di regular song dem. Now, we don't even, me having a discussion about it. We already knew seh we couldn't come play Wah Gwaan now because all di fans dem, dem learn a lot of songs from You know what song dem learn? You know what songs dem remind we of? 'Cause enough time people seh, "Twitch, what to that song?" Dem seh, "Bumboclaat, yuh know seh mi never remember that." Yuh see, when we go drop, "When you're in love with a beautiful woman." That mi see Julius took bare money pull up, di man seh, "No, Maggie, where yuh find that song deh?" Right. So it put us to work. So it wasn't just we get up and seh we a do a live. Dem wicked people, yeah. I want dem know. Hours mi sit down. Hours, hours. It's not Saturday night. By Saturday night, mi sit down, yuh know. And mi have one website weh mi download di song dem from, yuh know. My MP3. Sean B seh police, make police walk in, but Eh? Sean B seh if yuh remember when di police dem walk in, but as long as di sound. Out of my life. Police never come a my yard yet, yuh know. A three time police come a my yard, yuh know. Yeah, yeah. I want little idiot boy. One little madman when him cross di road. I want him marry. And then mi see him sit down cross di sidewalk, Twitch. And di police dem come scoop him up. And seh, "Son, yuh can't stay right here." Yo, John was there. I seh, all along mi think a my next door neighbor dem, yuh know. But mi seh, yeah, dem people dem. 'Cause dem people dem love music. Come on, we cross, we over di next We over side, yeah. All di police dem, di police dem just seh, "When I come fi yuh, yuh know, yuh stink." No, no, but watch it. Yo, dog. Enough tune, hey, yuh see di Mother's Day, no? And Mother's Day. Mother's Day was so bad. A Bro God deh pon di live, yuh know, Bro God seh, man. "Where is this?" Di people dem seh, "Bro God, easy yuhself, mi dad." Hey, easy. A foreign. I seh, "Oh, God." Remember? Bloodclaat, watch it. I was born in Hazy. A man seh, "Pop, pop." Di man seh, "Shoot up di house." Yuh know which one? Yuh know which one, wicked? When mi play di Father's Day, I play di whole country and western dem, and mi play. Oh, I was, yo, I was crying. So, no, that day, all right, that day, all right. No, seriously. No, mi cry. Leave it there, I want to do di car. Come on, mi seh, mi deh pon di road di day, yuh know. Yeah. Because yuh know, mi deh pon di road, I drive. And I watch di live. Yeah. Yuh play some bloodclaat tune, yuh know. Mi seh, "Imagine, di man going, brother." When I seh, "Imagine," I seh, "Imagine." Call yuh. I seh, "Keep it pon live." I seh, "Mi know yuh pon live." Yo, play our song, no, man. Yeah, yeah. Yuh must have di song, I couldn't find it. Mi seh, "Imagine, play our song," 'cause people, mi imagine have a song, yuh know, we have our song, yuh know. Willie Nelson and Yeah. Yeah. When they, I never play. Enrique. Enrique. Play the girl seh, "Jesus Christ, my son." Buddy, when yuh drop di haunted song, man. To all the girls I've loved before, traveling behind my door. Hey. I'm glad you came along. But yuh know seh, to me, one of the most live. Yeah. Other than the all white party was, I think, the Michael Jackson one. The Michael Jackson, where yuh do the Michael Jackson? Yo, I cry, I cry, I cry, I cry. Yo, I cry, leave me there, watch it. I say, "Bitch, you ain't working nowhere, bitch." Yuh know seh some people cuss mi. Mi know. Seh yuh style woman dem. See, brother. a my house. This woman here when we play. Yeah, brother, you know, star. We are the world. Yeah, when we play. All I want to say is that I really care about you. Yo. Yo, dog. Like a rich bird, John. Yo, dog. Yeah, Michael Jackson kill the world and I say, what? The world and all of these. All these Yeah, weed bread, man. Idiot woman. When mi seh, That's it, idiot. Are you working? Mi seh, some girl a talk about, hey, mi ain't working, you know what, no way. You hungry like that. Woman seh mi a cuss people. And now we can do it. Back here when mi play, heal the world. You know, Yo, brother. The woman only hear, bitch, are you working? Oh, man, brother. What? What? Yo. But nobody said that so fuck about work. About work. The ignorance here. Yo, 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 dog. Okay, we can't live in that one. I said that you are fool. People, but they don't understand. All right, let me, listen, let me explain something to you, see? Press game, man. Listen, Magic, Magic, don't sit up, man. Let me talk, man. Listen, Down the road, yeah, go. Understand, we know Matterhorn for almost, for over 30 years now, right? We ain't trying to say I'm old. Shut the fuck up. All I'm saying is, you're the most annoying friend that I have, right? You take over every conversation. It's all about you. It's all about me, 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 me. So sometimes we don't pay much matter them. When you talk shit, man, you shut up. You said shit already. But you too the wicked now. You see, Tony can make people laugh, get people laugh like how mi a laugh now. That means seh this fucker ya bad. Because, man, somebody don't want to hear him. I chat too much, man. And say, hey, whatever the fuck you do, I will cuss, right? But when this nigga had me on the fucking ground, this nigga had me crying. No, but so now you tell me friend that. One piece of And I mean, all the time, you know. As much as him annoy me, him say some shit sometimes. I say, this man. Yeah, no. Yeah, you can annoy me. So he call you phone. Yo, GQ, you know what I'm talking about. Yo, Charlie B, you know exactly what I mean. 'Cause I know them were friends for years. Charlie B, nigga. Charlie B, Charlie. This nigga had me crying, dog. Man, a sample, brother. Man, a sample. I said, sometimes me up here, don't mind, yo. Don't mind, yo. Sorry. But yes, yo, I'm only fix up. And woman don't have a problem. Big guy you work. Yo. I don't know. Yo, yo, dog. Man, yo, bro. Brother, listen. That night there, I nearly crash, bro. Yeah, I nearly crash. I, yo, I mean, I drive, I say, yo, this fucking boy, yo, yo. Yeah, all right. Hey, you know what? The first night we play bloodclaat Ti Amo. Ti Amo. And you never, so, Matterhorn, first and foremost, what the fuck? What the song say? Because you talking mad crap that the song didn't say. You just put on your own spin to it and the song chat bare fuckery. Hold on, hold on.